مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada ini malam. Kita selalu diberikan nikmat umur, diberikan sehat, diberikan hidayah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga kita sama-sama kembali bisa melaksanakan suruhan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu tadi sembahyang maghrib disertai dengan berjamaah. Selalu kita ketika mengerjakan ibadah Allah kepada Allah Ta'ala itu, mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah, jadi amal simpanan untuk keselamatan kita, modal kita untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita menyambung pelajaran kita masih tentang ikhlas, semata-mata beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sampai kepada hikayat daripada Ikrimah radhiyallahu an, bahwa ada seorang laki-laki melewati sebatang pohon yang disembah oleh manusia dan dijadikan sebagai tempat memuja Tuhan mereka. Nah, jangan urang anu bahari itu lah, napa buhan nang kaharingan ya lah. Nah, jadi nang disembah pohon-pohon, nang mana pohon ganal itu yang disambah, diandaki kain kuning, diandaki wadai nang apam, segala tapai yang lah. Nah, itu adat nang bahari tu han masih nang datu, umpat lalu datu jar. Timbai apam situ. Ada orang kaya bila maliwati situ jar jangan bebawaan wadai. Bila membawa wadai nang cincin atau membawa wadai napa ngarannya tapai, hati-hati jar. Jadi bila lalu di situ, datu umpat lalu lah jar, tuk timbai wadai ka pohon tadi tu nah. Nah, benda kaya itu tu kan keyakinan-keyakinan urang bahari nang lagi belum Islam. Nah, ada di zaman dahulu tu napa ngarannya nih? Seorang laki-laki melewati sebatang pohon yang mana pohon itu disambah urang. Disambah urang. Manakala ia melihat akan yang demikian itu, melihat urang menyembah pohon tadi itu, maka menjadi marahlah ia. Oh, sarik. Apa pohon disambah, kadada gunanya. Menolongi kada apa kada. Dan bersegera mengambil kapaknya dan berniat memotong pohon yang disembah itu. Bulik mengambil kapak. Manakala sampai di tengah jalan, bertemulah ia dengan iblis laknatullah alaih atas rupa anak Adam, atas rupa manusia. Iblis betamu lawan laki-laki tadi nih. Jadi jar iblis betakun, "Handak ka manakah angkau ini?" Nah, kisah bahari nih han. Nya jar bahari tu iblis tu bisa kalihatan, bisa benampak. Wahini kada benampak lagi sudah, ya saurang pang iblisnya sudah. Nah, bila jar urang tuha bahari bila magrib kada sembahyangan, magrib bajalanan, magrib barokoan, urang Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, inya banu di bundaran manakah? Dulu kan. Jadi iblisnya kada kelihatan lagi sudah. Ya saurang tu pang iblisnya sudah. Sifatnya kita pakai sudah. Nah, jadi kalau dahulu tu Nabi bisa rancak melihat iblis di di mana ngarannya, di pintu masjid. Iblis tu kada masuk ke masjid jar. Nya di higa lawang aja badiam. Jangan tersinggung di higa lawang nah. Kada, di luar sana tuh nah, iblisnya di luar. Ini masuk, pian ini masuk ngarannya. Di luar, inya kada kawa masuk. Saha kada kawa masuk inya. Bahari itu lah. Nah, jadi kelihatan iblis tadi nih. Nah, mun wahini kada kelihatan lagi sudah. Sifatnya aja nang kadang-kadang tuh kelihatan. Napa sifat iblis tuh ya? Sombong, emosi, penyarikan tuh sifat iblis itu. Penyinggungan, parajuan, lawan penyarikan ini batiga badangsanak aja nya. Nah, lalu handak ke mana ikam nih jar? Maka laki-laki itu menjawab, aku handak memotong pohon yang dijadikan Tuhan itu. Aku handak ke situ tuh nah. Aku handak memotong pohon tuh, urang di situ menyembah pohon, apa gunanya? Dan aku sudah bersumpah akan memotongnya. Pokoknya aku sudah bersumpah, sudah pacangan kupotong pohon itu supaya ampih menyembah pohon. Maka iblis berkata, apa perlunya engkau memotongnya? Apa urusan ikam? Apa perlunya, gasan apa ikam? Pulanglah dan tinggalkan saja tuh pohon itu. Udah gin, dusa gin maurusi urang. Maraha inya, inya kada mengganggu ikam jua. Apa urusan ikam memotong inya, memotong pohon tadi? Pulang aja, jar iblis, bulik aja sudah. Dusa gin. Nah, ada anu nih disuruhnya bulik. Maka bermukhasamahlah ia, bermukhasamah kita begulat, bekelahi iblis nih lawan inya tadi nih, dan bergulatlah ia dengan iblis, dengan laki-laki itu, sehingga ia sanggup mengalahkan iblis sebanyak tiga kali. Nah, iblis kena smackdown, kalah iblis. Kisah nang dahulu aja pang adalah kisah bahari itu ulama mengisahkan tentang menunjukkan ikhlas kada ikhlasnya nih, nya ada hubungannya kina. Ada kisahnya, ujungnya nang kita handak, nang intinya nih ada kina. Tahu bujur kadanya ini kada tahu lah. Cuma di dalam kitab tuh ada kisahnya nang kaya ini, iblis menampak bakalahi lawan laki-laki tadi. Sampai iblis didudukinya di parut, kalah tiga kali. Ampun, jar iblis. Nah. Manakala iblis lemah daripada mengalahkannya, maka ia berkata, pulanglah olehmu, bulik aja gin, jar. Aku akan memberi kamu 4 dirham setiap harinya. Nah, kalau lawan keyakinan, ya kah? Kalahi melawan lawan iblis, dapatnya ngini nah. Dapatnya duit 4 dirham aja. Ya kita ini anggaplah misalnya 4.000, 4 dirham. Saban hari tapi inya begajih. Asal situ bulik. Dusa gin dipotong, maraha inya, terserah buhannya aja, kada, yang penting ikam sembahyang, kada mengganggu inya, ikam bulik haja. Kada usah ngurusi urang. Kubari duit, jar iblis, saban hari 4 dirham. Dan laki-laki itu berkata, apakah itu benar-benar engkau perbuat? Nah, lamah di sini sakali. Bujuran lah. Bujuran kada ada membari aku nih 4 dinar, 4 dirham? Iblis menjawab, iya, iih. Percaya sakalinya leh. Nah, kada tahan mulai bahari ya sudah tuh leh urang tuh leh. Amun digoda lawan nang ini nah, kada tahan. Wah, wahini nang haram, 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 jadi menujuki urang duit amplop, ya lah, nang kandal ha. Ya, munnya sadikit kada papa jar. Nah, haram, haram dikit aja jar. Ayo haja, tarusakan haja, nya kada papa jua, nya ada yang bulihakan jar. Saurang mambulihakan. Nah, lamah dapatnya duit dunia ini luar biasa. Hijau mata, ya Allah. Maka laki-laki itu pulang ke rumahnya dan tiada meneruskan niatnya untuk memotong tu pohon yang disembah tadi. Dah, bulik. Pacangan begajih. Pensiunan ada. Dia lah dapat duit nih. Bulik. Mun aku memotong kada dapat duit. Mun aku memotong pacangan dapat duit 4 dirham sehari, tapi tiap hari. Dan setiap selesai daripada sambahyang, ia membuka sajadahnya, maka ia mendapatkan 4 dirham setiap harinya. Allahu Akbar, sembahyang, astagfirullah, astagfirullah. Buka sajadah, alhamdulillah, cair. Janji iblis besar bujur, dasar bujur jua ai dibarinya. Kejadian seperti itu jar sidin terjadi sampai 3 hari saja. Innalillah, 3 hari aja sakalinya. Rugi aku, jar iblis, membari setiap hari. Inya sudah anu jua sudah, percaya jua lawan aku sudah. 3 hari jadi gajihnya. Dan pada hari-hari sesudahnya tiada didapatnya lagi dirham, duit yang dijanjikan oleh iblis laknatullah alaih. Nah, itu pang iblis tu inya kaitu. Inya satumat aja, yang penting kita percaya lawan inya. Nah, jadi dibujurakannya pun kita tuh, diiyakannya, yang penting umpat. Iya jua ai jar, anu sabujur jua ya, ya iya ai, paling 2-3 hari. Nang keempat parai sudah, luput barataan. Nah, cuma katahuannya kita ni sudah, kalamahan kita di situ, kalamahan kita di duit, kalamahan kita bila dibari, nah ranai am sudah. Turun, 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 ya. Pokoknya bila kada turun, kami demo, kami akan membawa pasukan lagi lebih banyak daripada ini. Datang kena usnya tuh nah, tuh bari rumah, nang kepalanya tuh di mana? Rumah komandannya tuh, rumah nang di muka nang pina, oh, tadi tuh nah. Iyalah ditanginya kena. Assalamualaikum, salam. Esok demo, esok demo pulang kah rencananya? Saya akan bawa pasukan lebih banyak daripada yang kemarin. Nah, keluar duit ya lah. 20 juta gin cukup ai. Nah, bulikan ja dosa gin. Ya, isuk demo jua pang, cuma nang kaya sumalam jua banyaknya aja. Kada jadi bawa pasukan banyak. Tambahi urang pulang. Ya, ma-WA bubuhannya nah kada jadi. Ya, nah. Kada jadi. Bahari nang di anu tuh, di Tanjung tuh, napa, Semenkom kah itu, Semenkon lah itu lah. Itu kan banyak nang merusak jalan, banyak nang ada nang macam-macam. Di demo urang di situ tuh. Saikung-ikung kada ada yang bahasa Indonesianya di situ. Bahasa Cina barataan. Hoi, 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 macam makanya. Panggilnya nang tukang demo tadi, bawanya ka dalam. Dusa kena. Nah, ya. Nah, babagi balima situ ya. Bubar, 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 bubar ya. Bubar barataan. Kada jadi lagi demonstrasi. Dapatnya nang duit ya. Nah, kaya itu tuh iblis malajari nang kaya itu sudah. Manusia ini kalahnya lawan duit. Nah, duit nih, mulai dahulu sudah nih, mulai nang zaman siapa nih kada tahu kisahnya, pokoknya di zaman dahulu ada kejadian nang kaya ini. Habis itu napa? Lalu karena nang pengarannya, dan pada hari-hari sesudahnya tiada didapatnya lagi dirham yang dijanjikannya oleh iblis laknatullah alaih itu. Manakala ia tiada menerima dirham lagi, kada bagajih lagi sudah, malam keempat kadada, malam kalima kadada, malam kadua kadada, maka bersegeralah ia mengambil kapaknya. Oh, ini kupotong jua nih kapak lawan nang pohon tadi ini, tiwas kada beri aku lagi, kaya itu dah. Dan menuju pohon yang disembah oleh manusia itu untuk dipotongnya. Tetapi di tengah jalan ia dihadang oleh iblis laknatullah alaih atas rupa manusia. "Eh," jar iblis, "ka mana?" "Aku handak memotong pohon, apa mun nang disembah-sembah nintu tuh." Jar iblis, "Aku ni handak ka mana leh?" "Aku handak memotong pohon yang dijadikan sesembahan oleh manusia itu." Maka iblis berkata, "Pulanglah olehmu, karena engkau tiada sanggup untuk memotongnya lagi." Bulik haja gen, dosa gen ikam, ikam kada kawa motong lagi sudah. Mangarasi aja masih. Hah? Kisahnya nih lah. Pulang aja sudah. Ikam kada kawa lagi, kada sanggup lagi memotong sudah. Maka terjadilah pertengkaran antara iblis dan laki-laki itu, dan bergulatlah ia dengan iblis, sehingga ia dapat dikalahkan oleh iblis laknatullah alaih sebanyak tiga kali. Tapi harap musuh iblis manang pulang. "Heh," jar iblis, "ikam kalah hari ini sudah." Maka heranlah ia akan yang demikian itu ya. "Kenapa aku kalah? Semalam aku manang tiga kali kududuki iblis, kenapa hari ini aku kalah tiga kali pulang?" Maka berkata iblis itu, "Seandainya engkau kumpulkan seluruh kekuatan engkau dan kawan-kawan engkau, kawan-kawanmu, Niscaya engkau tiada sanggup mengalahkan aku. Ikam, jar iblis, biar ikam bakuat, biar ikam bawai kakawanan ikam, sakampungan ikam bawai, bahasa kitanya tuh, ikam tetap kalah. Kenapa ya? Karena keluarnya engkau yang pertama itu karena Allah. Nah, ini ikhlas. Keluarnya engkau untuk memotong pohon yang disembah itu karena Allah. Jadi bila orang ikhlas tuh iblis kalah. Bila orang ikhlas tuh Allah nang menolongi. Nah, keluarnya engkau yang kedua ini kada lagi karena Allah. Karena dirham kadada lagi di bawah sajadahmu. Karena engkau tiada dapat lagi dirham di bawah sajadahmu. Jadi ikam tulak nang kedua ini kada lagi karena Allah. Kisahnya aja aku memotong pohon kada, kupotong pohon itu, kenapa orang sembahyangan situ kada, kenapa ngarannya disambah-sambahnya. Ah, jar iblis, kisahnya aja. Ikam tahu ai jadi nang handak memotong tuh nih, kada dapat lagi sudah duit. Potong aja iblis. Nah, ayo. Nah, kalah jua ai. Han, itu urang nang lillahi ta'ala tuh pian, bila urang tu lah ikhlas, istiqamah inya. Bila inya ikhlas kada karena-karena, tu lah karena Allah tu ja sudah. Karena menolongi agama Allah. Mau tu jadi. Mau tu urang tu kada pacangan baampih-ampihan. Nah, tapi kalau sudah dimulai diiming-imingi lawan duit, nah, pas kada dapat duit, lalu ngalih ai lagi sudah. Munnya kada anu aja. Kada ingat ka panitia ujul aja. Telepon pang nya. Nah. Urang kampung tuh leh, urang kampung dulu di kampung-kampung tuh. Bahari urang bila bebacaan nih pian, kada ada besangu, kada ada dapat ini, kada ada. Guru, assalamualaikum, salam, malam ini guru anu sembahyang hajat. Paling disangui urang kena sasanggan, tahu sasanggan kena. Itu nang iwak tuh sisa. Lagi guru setempat lah. Nah. Bari anu lauk, lauk tadi pang gasan membuka lawang, kalau bini membukai lawang, ada sasanguan ja. Nah, dibuka dahulu kayak itu urang sudah. Zaman-zaman wahini ini, ya kalo, nah ada amplop, ada duit. Akhirnya tabiasa nang kayak itu. Kada dibari, bisa menelepon panitia. Tapahurup aja kan khatib. Amplop khatib lawan bila tapahurup. Ya kalo, bisa menelepon. Karena memang sudah kayak itu kebiasaan sudah. Nah, tapi pian jangan memadahkan guru kada ikhlas lah. Tiwas dimulai pang, ya kalo. Dimulai pang. Ulun bari bulan waktu di komplek tuh, anu, ada deh. Ada deh sekali musyawarah urang nih, musyawarah. Kada nyaman kita jar, anu, beri sidin jar ini jar. Ya mau memberi sambut ai. Cuma kada ada itu ya, kada itu kan tetap aja jalan jua. Nah, kayak itu tuh nah. Amunnya sedikit ya, kalau amunnya banyak meingatakan aja jua. Nah, karena kebiasaan tadi. Nah, jadi kita mencari ikhlas nih yang cuma yang penting itulah, yang penting kada itu tujuan kita. Tujuan kita pian mengaji niatnya dapat nasi bungkus kah, dapat wadai kah, itu kada penting itu. Nya dapat alhamdulillah, nya kada dapat tetap ai pulang turun pengajian. Jangan misalnya bisilah di rumah kada makan. Ini malam ini mudahan ada mahaul aja. Mudahan ada anu aja. Ini kajian di langgar tuh makanan tarus ya. Ayo, ayo banyak aja. Habisakan nasi itu aja. Aku makan di langgar aja kan ada aja membawa bulik ya. Pas parai. Bawa lombok, bawa limau nipis, kemana mamicik nih jan aja lah. Sampai ke rumah, mana aja. Nasi ada lagi? Ye, habis sudah kami makan iwaknya pang. Manyipak ke panci. Napa nya makanannya tadi ayam kalau aja. Napa ayam jar? Wajik ja baayam lah jar. Nah. Wajik ja baayam lah jar. Dikira makanannya ayam, ya tadi bawa limau nipis, bawa lumbuk di kantong. Wajik kada cocok balumbuk. Nah itu jangan jua, jangan jua nang kaya itu. Makan dulu. Jangan minyak diisii badahulu, ya kalo. Urang mambari alhamdulillah, ujar Guru Bakri, mun urang mambari kada manyambut, tu kada bulih jua nang kaya itu. Ada urang aja, ya kada, kada, kaya aja situ-situ aja. Urang dapat barataan, kada, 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 kada aja. Saja manakuni, berapa tadi jar? Berapa garangnya? Urang 100, ya aja. Wah, jangan tahu ku ambil aja. Ha? Tapi inya kan manulak. Saya manakuni kakawan berapa buka pang pul ikam jar. Ah, 100 aja. Wah, jaka tahu ku ambil aja. Tadi kada, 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 kada. Ini kada boleh jua. Jadi orang mambari alhamdulillah, inya kada mambari apa jua. Hah? Nah, itu ngarannya ikhlas ya lah. Jadi kada mang anu, jadi nang tambahan-tambahan bonus-bonusnya itu kada menghalang. Kada menghalangi, kada menghalangi niat kita nang bujur-bujur handak nang menuntut ridha Allah Ta'ala tadi itu nah. Nah. Wa jaa ila Sayyidina Abdullah bin Abdullah ibn al-Haddad radhiyallahu an. Ada Habib Abdul Al-Haddad nih lah. Habib Abdul Al-Haddad nih. Kisah langsung diarti aja kena. Datang seorang laki-laki. Ulun baca artinya aja nah. Baca Arabnya dulu. Rajulun jaa ila Abdullah ibn al-Haddad radhiyallahu anhu rajulun yasta'zinu fi bina'il masjid. Faqala radhiyallahu anhu, "In kanat niyatuka fi bina'ihi khalisatan lillahi ta'ala, ma narudduka ala bana'ihi. Wa in kanat niyatuka ma hiya khalisah, fala," apa? "Fala tanbih." Jangan kau bina. Qala, "Bala niyati salihatan." Qala, "Unzur, lau banaitahu wa ta'abta fi banaihi wa sarafta fihi malan kasiran, falamma tamma lam yunsab ilaika, innama nusiba li ghairika. Faqila masjidu fulanin washtahara bizalika wa anta ma nusiba ilaika wa lam nazkur bihi fi syai'in, hal tara nafsuka muti'atan lizalika?" Fafakkara qalilan summa qala, "Ma ara nafsi muti'atan lizalika." Qala Sayyidina Abdullah Al-Haddad, "Utrukhu fa inna niyataka ghairu salihatin." Artinya, datang seorang laki-laki kepada Sayyidina Al-Habib Abdul Al-Haddad untuk meminta izin kepadanya membangun masjid. "Guru, assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ada apa?" jar sidin. "Ulun, Guru, minta izin lawan pian handak membangun masjid." Urang sugih ni berarti ya lah. Kaya pian kada kawa membangun masjid, nukarakan batanya aja gin cukup ai dah. Ni urang sugih datang lawan Imam Al-Haddad, "Guru, izin ulun handak maulah masjid." Nah, berarti urang sugih nih. Kada mungkin maulah masjid kada sugih ya lah. Maka berkata Al-Habib Abdullah Haddad, ujar sidin, jar guru nih, Habib nih, "Jika niat engkau membangunnya ikhlas karena Allah, maka kami tiada ada alasan untuk menolaknya." Ya, mun ikam dasar ikhlas, kami napa pang lagi? Ayo bismillah ai. Buat apa kami menolak? Nah, artinya mun pian dasar ikhlas lillahi ta'ala, kami kada ada alasan handak menolak pian maulah masjid. Alhamdulillah, bagus lagi. Tetapi, jar sidin, jika niat engkau tiada ikhlas, maka jangan engkau bangun masjid itu. Tapi, Pak Haji ai, Pak Haji ai, mun pian kada ikhlas, pik paraya. Pik paraya. Ikhlas kada ikam? Hah? Inggih, ulun ikhlas ai, Guru ai, jar. Iya, niatku ikhlas, wahai Habib. Nah, wah, jadi lalu jar Habib nih membuktikan ikhlas kadanya nih, coba. Lihatlah olehmu. Coba ikam pikir-pikir, jar sidin. Seandainya engkau nih lah, baik bepadah bakalahi badahulu ya kalo. Coba. Untung betakun lawan tuan guru pulang, jaka kada betakun, salah banar coba kena. Seandainya engkau, jar sidin, membangun masjid itu dengan bersusah payah, tanahnya berapa hektar maulah tanah ikam, duitnya, tukangnya ikam, batakunya ikam, pokoknya semuanya rancangannya misalnya 1 M habis duit gasan maulah masjid. Dan engkau pergunakan hartamu yang banyak untuk itu, untuk membangun masjid. Nah, oke sudah. Manakala sempurna jar masjid itu, tuntung masjid, alhamdulillah, 3 tahun tuntung, bangga. Ya kalo baisi masjid saurang, baisi masjid saurang kawa manduiti, kada usah bapintaan sumbangan, wakafnya cil, wakafnya cil, timbai duitnya, timbai urangnya, rusah, rusah, kami kada menerima sumbangan. Ada haja haji itu sudah, sidin bos anu, sidin maulah masjid saurangan. Wah, bangga kalo baisi masjid gasan akhirat. Coba lihat di sini. Nih, menentukan ikhlasnya nih. Tuntung masigit. Tanah-tanah ikam, duit-duit ikam, berapa habis duit sudah. Imbah tuntung masjid, maka tiada sedikit pun dinisbahkan kepadamu. Sakalinya jadi katua kada, jadi napa bendahara kada, jadi donatur kada, ditulis urang. Kadada lalu dibuat urang ngaran ikam di masjid tu. Padahal ikam nang maulah. Nah, ngalih kalo nang kaya ini nih. Ayo ikam. Tetapi dinisbahkan kepada orang selain engkau, kan. Sakalinya nang kada mananahu dibuat. Menyumbang kada, baapa kada, inya kada, ikam samuanya duit ikam. Ditulis urang nang hanyar datang, sahanyar 2 bulan badiam di kampung ikam, harau jadi katua inya. Panasihatnya haji si anu, anu si anu si anu, ngaranmu sabuting-buting kadada. Kalau ikam jadi apakah, panasihat kah, bendahara kah, atau napakah, donatur tatap kah, kadada ditulis urang. Tiada dinisbahkan, tetapi dinisbahkan kepada orang selain engkau. Maka dikata orang, itu masjid Pulan bin Pulan. Di urang itu misalnya tuh lah, ulun maulah masigit. Sakalinya disambat urang terkenal situ. Itu masjidnya Rizik jar. Masjidnya timbul. Ya lu kadada anu urang, padahal ulun kita nang maulah nih, sakalinya dianuakan ka lain. Kadada lalu kita tuh ngaran kita kada tabuat. Jakanya tuh urang biasanya urang sugih nih, maaf misalnya, nya pasti pian maaf lah, ulun beberapa kali melihat urang anu dah, urang handak membangun masigit nih, nya pasti handak minta buat. Pasti sudah, kada mau betinggal. Anu, maaf guru lah, jar, ini sudah tuntung nih. Ulun ada bisi ngaran sudah, ngaran masjidnya. Ngaran masjidnya nih anu, Masjid Zainuddin aja gin jar. Ngaran tuh ngaran siapa tuh, anu apa je? Anak ulun guru aja. Supaya ada aja ingatan anak ulun. Jadi Masjid Besar Zainuddin. Misalnya tuh lah, ini kada ada masjid, ada ulun ngaran Zainuddin. Misalnya aja tuh. Kada jar guru, anu aja ngarannya Al Karamah aja. Jangan guru aja. Ulun gini aja minta titip barang ngaran anak ulun ini nah. Ada pian masigit maulah saurangan sing sakaluargaan maulah nih. Jadi di pintu-pintu ni batulisan urang Asmaul Husna. Ni kada ngaran anak sidin sabarataan. Ngaran paman sidin, ngaran mintuha. Jadi ngaran anu tuh kacil, makacil, sabarataan. Urang Asmaul Husna, la ilaha illallah tulisan kada. Ngarannya tuh ngaran kaluarga sidin 99 ditulis. Han? Masih pribadi. Ngarannya Tulamak jar. Tukacil, anu, anu, anu. Ngaran-ngaran saja bang, kaluarga besar urang. Di kaca-kacanya nih batulisan. Hapus ja ngintu, kada pacang dibari duit lagi sidin. Anu, anu apa jar, urang Asmaul Husna. Aku umpat buat ngaran wara ai jar sidin. Ni duitku tahulah. Napa nih tanahku jar sidin. Aku umpat buat ngaran-ngaran haja. Mapa garang salahnya itu? Han? Ya paling kada ada dibuat, kada mau nang batinggal tuh. Napanya kah? Ya ulun paling kada jadi panasihat barang. Ulun jadi anu kah? Kadang-kadang ada nang maulah masigit, maulah langgar nang ini. Sidin pang ampunnya dah. Jar sidin, kita maulitan. Gurunya aku milih. Anu guru ai sudah. Aku ja ampunku jar sidin masigit nih. Nah. Jar masyarakat anu ja anu guru aja. Si anu balum lagi. Ikam napa jar sidin? Masigit mulain ya nah. Itu bahayanya. Katuanya sidin, wakilnya anak sidin, bendaharanya binantu sidin. Ini ada urang lain lagi sudah. Misalnya tuh ya Allah. Itu imamnya tuh jar sidin, ya sing jadi imam nah sakalinya imamnya capat. Wallahu tarawih nih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Sakalinya sidin tasilahu. Isuknya padahi jar sidin. Nah, gaji. Gaji nah. Gaji sabulan ampihi. Anunya, anu bagus gaji imam. Aku tasilahu jar sidin. Ganti. Ada pulang nang lambat pulang, ganti. Cari pulang urang. Lambat jadi imam. Banyai jar sidin. Ganti pulang. Jadi kadada yang betahnya imam di situ. Sagala-galanya acara. Urang handak manyumbang kada tarima sidin. Sagala-galanya tu pang. Jadi ngalih aja urang lihatakan urang ai. Ngalih. Nah, tapi kadada pang di sini nih, ini bahayal aja kisah nih lah. Tapi mun aku mancari sa-Indonesia ini ada ai nang kaya itu. Nah, itu kada ikhlas ngarannya. Kada ikhlas. Ada kita nih lah, maaf lah Pak Ji, maaf lah bubuhan nang donatur nang sugih-sugih misalnya munnya ada tuh. Kita tuh misalnya handak manyumbang tuh jangan baikat-ikatan. Nah, ulun mambarii. Nah, gasan apa nih? Gak usah ditakuni, jangan tapi dikontrol lagi. Nah, urang bisa aja manu, urang bisa aja menggunakan. Napa diulah, napa duitku sumalam, jar. Kadada kalihatan, napa nih, jar. Jar urang maulah WC, Haji ya, itu nah WC-nya. Oh, ya, ya, ya. Bari pulang kina bulan kina. Nang datang pulang sidin. Ditukarakan apa duitku sumalam, jar sidin. Diulahkan anu, guru, anu tu, napa ngarannya tu, nang gasan asrama kakanakan. Ya, ya, ya. Cari tarus tu pang sidin. Kaina sidin sarik, tasinggung. Anak sidin kada ditarima sakulah. Jar sidin, aku banyak nyumbang sini. Bulikakan duitku semalam. Nah, tapakalah am. Ada nang kaya itu. Makanya ulun tuh jera dibari-bari urang nang kaya itu macam-macam, tapi kan kalau tasinggung, guru ni ceramah adalah umum aja, pas tasinggung. Ada di daerah mana tuh ja kawan bakisah, nah, bagus sidin ceramah, buliknya diberi mobil, diberi mobil oleh haji tadi tuh diberi. Nah, mobil tuh tinggal ja kena ganti kuncinya, nah, jar sidin. Sakalinya undangan di wadah sidin. Lawas satahun sudah nyaman bamobilnya, mobil barian urang ya kalo. Undangan sidin ni, guru ni undangan sudah tadahulu urang. Padahi lawan haji minta maaf, aku kada kawa datang. Lah, tapi dikirim jua wakil nang harat jua dikirim ka situ. Tapi kada ceramah, kada, hadir wara ai. Mana si anu, misalnya ngarannya Guru Udin misalnya. Kada nyambat guru kada, Udin mana Udin kada datang nih. Anu, jar sidin tulak anu ka Kotabaru misalnya nah. Iya kah? Telepon. Isuk mutur bulikakan jar sidin. Mutur nu mana, Ji? Mobil nang kubari sumalam tu pang. Napa ikam kada datang ka wadahku? Ulun anu, Ji. Kada banyak pander, bulikakan isuk. Napang gurunya bakandaraan pulang am. Nya ada lagi sudah. Kasihan. Bamobil sudah nah, setahun sudah harus bakandaraan. Gara-gara kada hadir aja. Nang kaya itu bahayanya tuh pian. Tuh kada ikhlas, nyata sudah. Nyata kada ikhlas. Jadi urang bila dibari-bari urang tuh kadang-kadang guru anu lah. Mun pina bakait-kait kada aku. Hujan pulang am gitir-gitir. Mana guru mobil pian? Aku aja. Kada ada lagi aja. Ambil urang. Itu dasar mah diambil urang sementara bujur am leh. Nah, terus sedikit lagi. Nah, kemudian jadi ngaran ikam kada dibuat. Dan masyhur tiada dinisbahkan kepada nama engkau. Kadada lalu ikam dibuat. Dan engkau tiada disebut sedikit pun di sana. Apakah nafsu engkau ridha dengannya? Kira-kira nafsu ikam di sini siap lah kaya itulah. Dirimu siap kada? Mbah manyumbang nang kaya bahira. Bahira tu lah, urang bahira tu suah lah manyambat-nyambat lah. Mbah bahira, brrr, kaluar. Uma, tahiku ganal banar, jar. Kadada urang bakisah. Tiga hari bakisah bahira haja, ada suah nang kaya itu. Bahkan kita kada hakun bakisah. Walaupun bunyinya nang brrr, jar. Napa, makan apa ikam, jar. Hah, diam haja. Kada hakun. Nah, kaya itu urang ikhlas tu. Kada bakisah lagi sudah. Maka jar sidin apa? Maka laki-laki itu berpikir, guru lah jar. Sesaat, berpikir sesaat. Ini sebelum maulah masigit daripada duit habis. Hah? Kemudian berkata, aku tiada melihat nafsuku taat dengan yang itu. Bahasa kitanya nih, kada sanggup ulun nah. Mun ulun kada dibuat ngarannya lalu-lalu, masigitnya diakui urang, ulun kada dibuat jadi panitia. Nafsu nih kada siap nang kaya itu ulun nah. Nah, mun kaya itu jar Imam Al-Haddad, tinggalkan olehmu, usah maulah masigit. Karena niat engkau tiada ikhlas karena Allah. Mun kaya itu, paraya. Baik tukarakan ke manakah? Nah, itu aja sidin. Nah, jadi napa ngarannya? Artinya napa ya? Ikhlas nang ini berat. Ya Allah, berat ikhlasnya itu. Tapi semalam kita sebutkan sudah, kita tuh handak ikhlas tuh amun nang kaya inilah. Aku aja kada ikhlas ya, handak buat cilingan sudah duit 100.000. Kada ikhlas aku aja, kada jadi gini. Bawa duit gasan memberi guru sudah niat sudah. Beri kada. Sekalinya ada nafsu bersuara, jadi iblis kada ikhlas, kada ikhlas, kada ikhlas. Ah, ikam tuh minta anu aja. Ah, kada ikhlas, kada jadi gini. Kada jadi memberi, jadi jar nang bini, jadilah beri guru tadi lah, beri anu hajian jadilah. Ada duitnya, ah, kenapa kada diberi, kada jadi kah? Aku asa kada ikhlas lagi jar. Jadi orang ikhlas tuh datangnya kan bedudi. Gawi dahulu. Gawi dahulu. Kaya kita pian-pian sembahyang lah. Sembahyang, ya Allah, baca Yasin malam Jumat nih, dimulai baca Maulid, baca Burdah. Rajini aja, rajini aja, kena anu aja. Mun sudah nyaman pian membaca Yasin tuh, bila malam Jumat, urang nang kadadaan gin surangan duduk nah, auzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, ya Allah. Itu nah jar ulun ini bibinian tuh nah. Bibinian tuh dahulu bemasak, ulun contohakan rancak nih lah. Dahulu bemasak, bila laki ada, oh nyaman aja bemasak. Bila laki kadada, pina manyambat-nyambat, apalagi jar laki kada nyaman ja, hibak di higa jendela, wadai dibuangnya wara. Wahini sambat laki kada nyaman kah, maraha aja. Pian makan-makan kada-kada aja, tatap ai inya bemasak. Rajin sudah, anak tuh lah bakalahi lawan anak nih. Jadi jar nang mamanya, kada kubawa ikam ja, tinggal ikam ja. Sakali mamanya handak dua laki bini, buat kah aja. Nih ja anaknya, bawai haja. Hah? Itu ikhlas sudah ngarannya. Jadi sementara haja. Nang basasarikan sementara haja. Jadi anak ulun tuh nang bibinian tuh nang anu, jawabnya, ikam ni kutinggal kena ini, dosa umpat ja. Maraha haja, ulun tinggal aja. Pas surangan ni urang tulakan barataan. Lalu bebulikan, umpat kada aja. Nah, nawari hajinya. Jadinya tahu dah no, ya kaya itu pang kita nah. Jadi kita tuh ikhlas begaduhan anak, walaupun anak nakal, walaupun anak gancang makan, padahal anak ikam ja anu ja, tetap ai anak saurang, tetap ai kita menggaduhinya, tetap ai kita sayang. Itu ikhlas lillahi ta'ala sudah. Anak ikam kada pintar di sakulahan, maraha inya aja, asal sakulah aja kan. Anakmu tuh jan bersupan jadi sumalam ja mahambur makanan basah hambal urang. Mana kena diberisihi ai haja. Paling disariki satumat di rumah. Yang lah, nah itu ikhlas ngarannya, itu ikhlas tuh lillahi ta'ala sudah. Nah, kemudian terakhir berkata Imam Sya'rani rahimahullahu ta'ala, manakala meninggalkan oleh Imam Bishrul Hafi akan majelis imlaul hadis. Imlaul hadis itu melajari hadis. Ampih maajar sidin. Imam siapa? Imam Bishrul Hafi. Maka mereka berkata, apa yang engkau kata kepada Tuhan engkau pada hari kiamat? Kena ikam kaya apa kena? Amun ditakuni Tuhan hari kiamat, kanapa engkau tiada mengajarkan hambaku akan ilmu? Eh guru, napa ikam ampih maajar? Pas takuni Tuhan, maka situ alim, maka situ banyak ilmu. Kanapa ikam ampih maajar? Kaya apa jawaban pian kena guru, mun ditakuni Tuhan kaya itu? Jadi jar sidin, napa? Berkata, maka laki-laki itu berpikir, emang lain, mana tadi? Aku akan mengata. Bila aku kena di akhir kiamat ditakuni Tuhan, guru, kenapa ikam kada maajar? Maka ikam alim. Kan dipertanggungjawabkan ilmu nih, ya Allah, kada sembarang kita beilmu nih, jangan mayu-mayu saurang aja, lajarakan lawan urang. Ujar sidin, wahai Tuhanku, sungguh Engkau telah memerintahkan kepada aku akan ikhlas. Pian menyuruh aku nih ikhlas, menyuruh kita nih ikhlas maajar, ikhlas bersedekah, ikhlas ini, ikhlas ini. Dan aku tiada mendapati pada diriku akan ikhlas. Ulun belum lagi jar sidin ikhlas. Nah, ada ulama nang kaini nih han. Tapi urang ini sudah maajar sudah, sudah turun tangan sudah. Ada kita belum lagi maajar, sudah bapadah kada ikhlas. Belum menyumbang lagi, ah aku kada ikhlas ja. Urang tuh sudah tuhuk, sudah banyak, sudah macam-macam sudah. Akhirnya jar sidin biar nang lain-lain pulang. Tapi tabungan saurang banyak sudah. Nah, itu jadi ada urang bahari itulah memakai, nih orang ikhlas nih, memakai baju tabalik, memakai baju tabalik, lalu di setengah jalan disapa urang, "Oi," jar urang, "baju pian tabalik." "Tu baju pian tabalik, Pak ai," jar. Tarus sidin ka masigit, kada membaiki. Ujar sidin, "Aku ikhlas babaju sudah. Amun aku membaiki, berarti aku membaiki karena ikam. Aku nih, iya kah, tabalik kah? Berarti aku membaiki nang ini berubah. Aku mulai rumah tes dah, lurus ke masigit. Eh, itu nan anu, apa ngarannya tuh, baju pian tabalik anu, Pak Haji, Pak ai." "Iya kah?" jar. Jadi membaiki ini kada karena Allah lagi, karena ikam, jar sidin. Jadi tarusakan aja sudah. Mun pian kaya itu lah kira-kira lah. Babulik jua ya lah. Imbah nang subuh, "Astagfirullahaladzim," jar nang bini. "Tu nah kamat sudah, lajui," jar. Langsung meluncat di ranjang, baudu, ambil kupiah. Sakalinya handak, urang handak ke masigit jadi jakawan, "Oh, tu kupiah situ talakung." Lain kupiah, kada, talakung bini sakalinya. Tapi kada saluar simpak tapakai. Mahahar pina asa kaya kupiah pakai ai. Salah sampai ka masigit nah kaya Spiderman kapala. Jadi jakawan, "Tu nah, kapala situ napa tu, kupiah kanapa kah?" Astagfirullahaladzim, sakalinya talakung bini tapakai. Untung talakung kada salawar, ya kalo. Nah, amun urang nang ikhlas, kada babulik, biar ha. Aku kada karena situ, Allahu Akbar. Cuma ya kita tuh ya tadi tuh pang, 2 minggu ada dikisahkan urang viral. Ada yang mamoto kira nah ya. Nah, rahat foto urang kada kah? Nah, itu nang bujur-bujurnya karena Allah tadi. Ya nang kena ada, adakah di sini nih lah kisah napa ngarannya tuh nang si anu tuh, siapa ngarannya tuh, Imam Umar bin Khattab melihat lalakian sembahyang laju, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi nini di belakang, "Kalajuan," jar. "Kalajuan," jar, misalnya, bismillah misalnya lah. Nah, "Biasa," jar Sayyidina Umar. "Biasa sembahyang." Maka Sayyidina Umar ini pakai nang kaya nang polisi itu, ada nang tongkat kaya itu. "Biasa sembahyang, bila kada kucambuk." Paksa berdiri. Allahu Akbar. Walau Allah. Subhanallah. Sempurna. Nah, jar Sayyidina Umar. Itu sembahyang nang bagus. Nang kaya sembahyang nang pertama tadi itu kalajuan nih kan. Nah, kaya matuk banih ha. Tuk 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 itu. Jadi takuni urang imbah itu. Imbah tuntung sembahyang Sayyidina Umarnya bulik. Jar urang, "Menurut ikam sorang nah." Kalau Sayyidina Umar tadi menganggap jar Sayyidina Umar, "Nah, itu sembahyang nang bagus. Kalau sembahyang nang pertama tuh ikam bilang kalajuan sembahyang kaya itu." "Kaya itu sembahyang," jar sidin. "Nggih, nggih, nggih," jar. Imbah sidin bulik, takuni urang, "Menurut ikam pang napa nang terbagus? Menurut ikam nang sepanjang sembahyang ni napa nang terbaik?" Ujar sidin, "Menurutku nang paling bagus nang pertama tadi. Nang kadua ni kada." Kanapa ya? "Ada nang pertama tu aku lillahi ta'ala, aku sembahyang kaya itu sudah." Dasar sidin lah sembahyang kaya kita ni lah kadang-kadang Allah. Nah, santai. Ada nang kadua tu aku itu karena takutan lawan cambuknya Sayyidina Umar. Mun aku kada sembahyang ngangaruan tawak sidin ya. Kita rajin dalam bila di hadapan nang guru kah, ya kalau ada nang siapa kan lalu nang rapi ya sembahyang. Allahu Akbar. Cangang ka sajadah mulai awal sampai habis. Tapi mun sudah sembahyang surangan, tu nah asli tu nah, nang ikhlas tu pian di rumah tu nah ikhlas. Ya Allah, napa nah ikhlas? Tu ikhlas itu. Ayo mun sudah nanu, sudah nang, tu ada guru, ada Habib, ada guru, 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 guru. Allah. Kakanakan nang kada bergerak-gerak awak. Mun sudah nang di rumah surangan. Nah, mengguyang ya lah. Urang sempurnakan Allah. Ini tadi nah. Kada ada bebunyi bacaannya lo lalo nah. Nah, tapi jangan kaya itu jua lah. Sorang ikhlas tahulah ja. Nah, kita ini banu ai nang ikhlas, ikhlasnya tambahi, tambah kita bebaik sembahyangnya lagi, barapi, bagus. Salawar katuk wara sembahyang, baju lapis nang kutang nang itu, bakupiah nang kada betapas, 2-3 bulan sudah kada betapas. Kita ini kan menghadap Allah Ta'ala, menghadap Allah Ta'ala ini kita nang Tuhan nang memberi rezeki, nang memanjangkan umur, membahagiakan kita, memberi macam-macam. Pian menghadap, ini ja ulun misalnya, buhan panitia, buhan Langgar Al-Falah, kita diundang, nih penutupan kena Jokowi mengundang khusus buhan langgar kita. Kita tulakan berataan. Ini pian kada mungkin baju nang ini. Kada mungkin baju seadanya. Kita guru seadanya aja. Kada mungkin. Pasti nukar baju berataan. Sama nah. Bini malihatakan gagal sudah, gagal. Nah, padahal besalaman lawan Jokowi wara ai. Besalaman lawan Jokowi dapat duit misalnya 500 ribu saurang. Itu kita bilang manatarnya bilang satangah bulan manatar handak tulakan aja. Tapi kalau kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tadi seadanya. Ada lo serius, nah, orang, nah, Allah, Allah. Bujur, pakaian yang rapi, kenapa ya? Ya, kita hakikatnya kita sembahyang tuh meminta, kan, tahu lah. Walaupun kita kada bepadah lawan Tuhan, Tuhan tahu ai kehendak kita tuh. Kita cukup membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Tuntungakan Fatihah. Tuhan tahu ai isinya, isinya Fatihah, isinya permintaan kita tuh handak berezeki, handak sukses, handak payu tanah, handak bini supaya pamamaian lagi, handak supaya ini, ini, handak ini, handak ini, macam-macam ai nang disambat. Tuhan tahu ai. Iya ja Tuhan, kukabulakan barataan. Ya kabul am sudah kita. Nah, itu ya lah. Nah, jadi itu ikhlas ngaran. Kemudian kaina pulang ada kisah pulang masih masalah ikhlas sebuting lagi, insya Allah disambung di minggu akan datang. Nah, kita ada betahlil nih nah. Betahlil bagus aja ya, kita jadi bila ada pengajian salajur manyalajur ya Allah. Salajur manyalajur tuh nah. Nyata orangnya banyak sudah. Yaitu kita betahlil untuk almarhumah Ibu Tesi Uliviana binti Hasanuddin. Mudah-mudahan pahalanya disampaikan oleh Allah Ta'ala, kemudian seluruh keluarga kita barataan. Bismillahirrahmanirrahim.